everyone, kardom khulumbai, welcome back to my YouTube channel Malen Vlogs. Pini a video ke hedi, netum nini hem kevang, an kechon angke ha mang ke non nini hem sito an chopo pulo. Ekdom latum ke local avo oksi nangkethat pi ke-ong soli pipi ha ne dopik kangmoi ha ta do nangpaklang po de. Mama, nunu a along. Ya. Ni van lo di. Oh, banghini banghini avan lo yo. Oh, oi laso. Oh, ponghomar vo lake, vo-ok ahan lo yo, local avo-ok lo. Kangmoi ahan, dali ahan, ok chuki dopik lang jo. Non ke an kechopo pulo yo. Krisha ke anke lapu, je asi do aning karong ong lo, apo pen. Oh. Lake yo, aning charong soli, je a kedo ta. Na yo, nini ke. Vo-ok nang anam pi nang thik pi bang lo. Cho kaman cholo ding ke. Nang ding ke. Oh, oh. Na. A few moments later. Netum hem an chodam-et acheret pen hedi non abangke ako ladak si kevang thulo, konatlo pulote Expo along hedi. Ladak kopipi ahormu si doma pu ne vangve pinlang mati di ke, Expo kedo ke arji ding-olo he. Sitame ne dun apor ave, dam apor avedet amat dundedet amang ke pini abang si apor che-olai ma, haladak langdunlo kopipi si longji ma, ining kedok ason doma pu lahai langdunlo he. Non abang hadak lo, le-etlo. Le-et pen hadak ke ekdom Zubeen Garg photo bilem hedi ining he. Zubeen Garg aphan abangke tengne un-e di kejinso he. Ining do-e titi lo alang aphoto ketheklong pen labang mate Bhupen Hazarika statue bonai apot le he. Netum dak photo hepak pakni che-enlo, che-othailo, haladak ke Burj Khalifa pilo aphoto kethepo bahari do monit atum aphan dak photo kepache-othai aphan he dak ta photo enlo, ajatlo. Da hem asor abangke pilo ice cream chui ma, puchka chui ma pu ne abangke singjam kelong mati di. Amatsi anke chohai hedetlo ice cream abangke kecho ke kangtung ong le he. Amat chohai hedetlo hala pani puri puchka ta chohai hedetlo lahai akukuri lang than upak hedi langme-o a ke lahai ape ahormu hai ta langme-o bedsheet haihui te he ador abang mate so-o de. Ke ladak lapu abangke book stall do he bong ne bong abangke ladak pen alang novel hai porhi bom titi mati di lasi alang ke porhi a novel hai chelang le he kolo abang si alang ke porhi me ma pu lahai chelang ma alang abang novel chevanlo. Ne ta Krisha aphan books hai vanpiji pu amat alang along kedotang books ma hedi vanpipedetlo laphan abangke lahai pilo sa cup haihui ta langmesen ladak hedi juti ta langmesen Sunday. Sitame ne kechevanve he langmesen lapu pilo kangsam adin ahut aphan ke chethon mesen ni juti hai he. Langmesen san monit atum nam pon abang do-o. Halaso abangke ador abang mate sodak duk lang de. Lahai juti puno ajat ahormu puno ador sodak ne abangke ladak ne ning kedok ajuti theklonglo ma hedi. Try lang lang le he. Chevanve anta ne de. Ada ini just ke try ne sopi abang kagurom ong hedi aning chepasiksaklo. Lahai atum ta ko-an ma alam kethek, ko-an ma monit aphan kebai theklo mati di alangtum ale aphan ke lasi ladak ke alang abangke di monit aphan kethanlo, kebai loklo lason lote la kelep ta joipiklo, current ta nangnelo. Thang kesiksak ta avelo iri lapu ber kliklik lote ahan. Along vet chelep-etpo isi pilo size si cheleppo pu hedi. Kepaklang pen he alang abangke laso ahormu paklang paipe monit atum la nam pon abang dolo lata i tinta set tho alang along hedi. Ador abangke pilo 1200 tho tinta pensi he. La abangke chopper le he, chopper lo. Lasi lahai abangke alangtum ta ko-an ma kechopadok thek, kebai thek, lapu bai nephan ta nangkethan loklo. Kosonsi kelep ning ma, kosonsi kopi ma pu nephan nangkethan loklo. Nephan nangthanlo pulote mane arloso atum aphan thanlo pulote arloso atum aning dokpo pu he lasi kelep ta nangpaklang. Namponpo ma sofa? Sofa namponpo ma? Hala sonse namne ha. La jat lo lage. Fan ave ho pusi fan de jo. Lapu ke Jubin aphan kechikimo adim lo, dhup pen milur pen kechikimo adim lo. Laso adung abang ke la Burj Khalifa banner logai tan lo, ladak hedi monit atum aphan photo pache-othai aphan lo. Non abang netum ke hem kedampo pulo, pini a-vlogs ke la-an vetlo mo, next vlog along le chetong chonang, bye bye.